海老名終点です。お出口は右側です。小田急小田原線と JR 相模線はお乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。本日も相鉄線をご利用いただきましてありがとうございました。We will soon arrive at 海老名 Terminal SO18. Please transfer for the Odakyu Odawara line and the JR Sagami line. Thank you for using Sotesu line.